Oui, allô? Aham. Est-ce que j'ai l'air intéressante? Zenye. Écoute honnêtement, j'aimerais ne pas avoir le temps. Fala mo na avion auto. Mais je tiens à lui à tel point que je ne peux même pas les... Attends, je peux pas croire. Non, zabe que tu m'as tout zenye. À la maison, pas avec un homme que pour être mon père. Oh, ino ba nga mezanotin zam zenye? Baka yo zafa tsy matokotoky lehilahy zazo ty. Zeny tegna mariny. Ya ke. No, za zenye za fa empaka. Za fa empaka vandivandy za. Je ne veux pas que tu te lèves un matin ou dans un an à te... Kenino mara magaganao amizegny? Non, za fa tsy matoky. Ia, za tsy matoky. Baka eo tsy sambako naregny sady sambako nahita olo magnarakara zegny. Ia, anao tsy tokony magnady za. Ah, tsy haiko e, mbala dinigny edy e. Tsy haiko volaniko. Mbesa za mbala andinika e. Ia. Après 3 minutes anao maregny valiny. Because anao mirapely za zegny, za mbala andinika.
sona e. Fa dito ela pisasso, utilização Sim. é. Just dikany aby io. E agora tsy important ndraiky. Tsy important aby. Zafady hitanao? Misy koa ny olona tsy tia izy mandeha an-tragno foana rô lehilahy Tsy ataoko. Telefony? Raha magnenanena rio. Tena dia tetetry fô karaha volavolako. Tsisy. Alarmana tokony omaly izy. Alaro, patronera alaro. Che adesso? Che ne Dani. programma marito. Ma c'è un ciclatore? Bella procurare, non ho fatto niente. Non ho fatto niente. Ci sono figure. Tsy koa tsy haiko anazy telefony nakaty.
zay karaha mandeha menomenona kaminy tsy hitako. Ke amin'ny andra haliny ty anao mieritreritra zegny? Ha? Nanjary nisy raha nipetraka koa anao ty? Ya. Ino maragna anao? Miboatany agny basa miboatany agny koa anao fa tsy hoany miboatany agny. Zany torimasina ka sy déranger karaha io. Za tsy raha midéranger anao fa za mieritreritra zana. Anao boka tsisy ty eritreritry tsy haiko indray. Tsisy teritreritry haiko nankarakory. I avy aty fo koa fa misy raha mavoa izy agny volaniko aminao. I tsy maintsy avy aty fo. Hain'olo fa za fo babany. Kibonaka boka misy zigny e. Zegny raha mampieritreritra za ndraiky izy. Ndraiky ibonao boka. Fa izy zegny. Za koa fa mandry za tsy te déranger ma volako. Mibantany agny anao koa fa tsy hoany. Mba itiedy raha itovizako amin'ny mpagnarivo za tsy déranger amin'ny torimasona ka. Mibantany agny koa mara zegny fa raha tianao koragny. Zanako za tsy agnaja olo. Ataova fo torimasonao tsy dia tsy lasa lavitra. Raha tsy déranger za. Mba itiedy raha itovizako amin'ny mpagnarivo ndraiky mazary. Allô? Magnaraha izy agny anao koa ty agnaraky izy. Tsy torimasona ka déranger karaha ty.
lafo raha fahitanao zany. Ia mba olo tady. Tsy haiko e. Nandeha iny mba? Tsy hitako e. Nandeha iny mba nirina toa? Tsy haiko tany misy izy oa za. Ke tsy hainao marina tany nimbany zany. Lehilahy ty anao mba tsy meteny gaz, tsy haiko tany misy pelakile fona ambelany taminaka ty. Ke magagazany an-tragnony eo tsy mihetsika. Lamba anazy jiaby eo. Mety empaka izy ndraiky fampijerenao ataonao izy isan'andro io katy izy nandeha. Iny koa madiranao amina feran'izy igny. Eh, anao koa nagnaty za teto, bakao sambola problème nany. Karibu. No manafi. Wala tsara. Karibu mpecha. Kabaro anyete aty zay tsara. Tsisy kabary loatra bakany. Zahay koa lafo zay bakany andehantsika. Ke ino ma vaovao amindroany? Roany tsara fo e. Samy tsara volagnindreo. Tsara fo iroany. Tsara fo. Ke kory fo manaro aty ny alagna. Zay atoko ny problème fo e. Problème zay raha tadala fiainana ba. Tsisy raha makidy. Tsisy problème tsy hitako solution. Ko tsy hitako izy. Ivaly! Raha ba? Tsy zaza raiky nahita anao fa olo maro. Tsara. Normal valet. Ke karakory? Ira tompoko lahy. Mango anao zay valy. Ke ino ma voandalana andesinao baka avy any va? Ohatsy sy voandalagna valy e. Gidra. Zi. Tegna tsy voandalagna. Mamangileky. Vety anao hony. Amboara iny valy niany weekend be vendredi ty valy. Zaza tsy Valy mbala tsy entiky misy position e. Tanao mbala vonavy zao mbala matsakitsaky amin'ny lalabe ao. Amin'ny magnaraka valy e. Zi. Asa zah raha mandalo mikimeky fo fa andeha za tomobile Mikimik karakory. Misy ankera aminaka ato. So spécial anao. Mbala tsy miova. Valy mbala tsy miova ferana vavy e. Tapa boko raha antsika hitorana fa. Ke ino ambe raha tsy izy koa tsy hita volagninao ino raha tsy hitany. Izy boka misy problème za aminay ato. I raha tiato valy raha tonta zeky. Za mentra aminaka ilany ty zegny médicament nakavany.
Anao valy, mbola kajikajy voyage igny efa... Iko fa reradreraka ity mampodena. Za sondriko ady raha totazeko mary valy aty. Za mbola tsy nikamagno valy, mbola andeha bureau za io baka io ke. Anao Mbola andeha bureau za tsy nikamagno manjary regny aby bavira jiaby bara manjary. siligôme bakara valy. Zegny mba siligôme fo. Anao valy nanjary nalemilemy anao. Siligôme misy valy. Valy ya, igna ela ka valy. Siligôme misy anao. Nakotrako be ba Hery fofa. anao karaha lava bako mba lavalava koa. Siligôme. Miala fofona C'est lui le coupable. Anao niany tsy havita hiasa azony valainao. Valako raha tia moriry za. valy. Ary zegny dose valy. Zako jola valy vive là comme ça. Ty valy jola comme. Raha mano tsy alanizy tia. Ty médicament nakaty. Ya. Zako fa reradreraka za misy raha be mipetykely. Mipetykely. Magnaraka antsika magnano bebe valy. Zay valy. Ya. Misy position zegny antsika misomasoma ila antsika. Misy fatsotsoma. Allez valy. Za raha vognariva mandala. Aregny antsika mbala. Anao koa tsy raha be valy. Zay tsika mandrafina izy. Anjalisy paquet izy ty. Ya. Zalisa fa mbala midika andeha hiasa za io valy. Zay. Ya. Raha tafikoragna ty. Okey valy. Nitsoky valy. Raha ty raha totazeko marigny ato. I tsy raha zatra magnano karaha io be io. Regninao. Tsy ataontsika io koragna izy fa any ambadibady zany antsika magnano izy. Tsy tia miregny valinanao za mikoragna i raha zegny. Misy nino maso? Zegny fa tsy tiako regny valinanao zegny za mikoragna zegny. Okey basi. Sady za io mbola mahita andeha hiasa izy teo lera mandeha. Sady am'zegny koa toko mba misy fotoana koa agnambarako afatra baka amin'ny occupé tany zegny. Iya. Manam-potoagna bebetsika am'zegny manao hikoragna tsara. Iya. Okey. Tsy mahozy izy koa ela loatra fa. Iya, iya. Velomanao. Iya, iya. Okey, mahazo raha baba. Iya, merci nampahelo. Bon, araka koragnantsika nomaly zalahy za io navy andeha angala matériel naka. Raha misy nino zala? Avô anao mba andeha ia? Anao boka fa nagnambara za fa tsy tena mandeha garage. Ke za io navy andeha angala entagna naka fô. Bakô za tsy misy raha anao tafidriky amin'ny raha naka. Imbesa boka anao agnontaniako raha. Fasa fa raha volagninao za mitandrina. Nirina mba tsy hitanao? Azoa fe? Nirina. Nagnino ma izy? Tsy hitako, tsy haiko feky tany mboany itsy aminay ao. Tsy haiko ngahy, tsy haiko feky aia tany misy izy. Tsy haiko, de merde anao. Dana zava mibabany. Ka ia mba ngia aty araka situation nisy teo ke zaza raiky afaka andeha agny. Embesa boka. Ke anao mba tsy afaka possible hoe agnatriky za tsika roa andeha agny. Fokoragna nataonao taminaka alingy. Tsy miady aminaka. Za tsy hitako sanao ndraiky vadinao. Alohatsika mizitika fiasagna amizay taoko samby normal. Anao magnano asanao, za mandeha mitady asa an-tany hafa. Bon, fa izy e, za anjasa an-tany hafa. Za mpilaza.
Aiko mo nang anakahy zegny karaha tsy mety navy. Ambesanao fa izy zegny avy. Ino mara mampameky anao tahitay? Fa tiako hitako baka izy. Ranabavy. Karakory? Ambesanao andeha halakosia izy. Ke kabaronao Ranabavy? Tsisy kabaro raha andeha agnantony fotoagna tifo. Ke ino mba vaovaonareo ato? Tsisy vaovao. Bon, koragna tsy atao lava fa ity Ranabaviko Claire na mamanirina fagnajagna izy. Izy ndraiky zegny Natasha manamorona ka. Faly mahafantatra anao Rano. Faly mahafantatra anao koa Rano. Faharoy magnarakaraka zegny ma atsika igny fa nikoragna tan-tragno tagny. Ke volagninao tsy vita tan-tragno tagny koragna igny. Ke zegny naviantsika ito. Ke karakarakory problemnareo Ranabavy? Zanako igny tsy hita ziska izy io Ke izy eny problemnakahy fa ivalanao igny tao. Za tsy nasaky nagnambara zigny anao. Izy io tsary hita ziska izy io Mare problemnareo zay Ranabavy? Ndraiky io fô tsy haiko tsy hita. Ke izy nandeha mba nagnaia, ino ma problemnazy? Fa maromaro fanjava izy. Tsy izy mipetraka aminareo. Ambara io tegna marigny raha nisy taminareo. Nitoravany babany izy tsy haiko atan'ny amboany. Ranabavy zanakanao toravany vadinao anao manginy fo. Za zio ty nitondra hafitra ny zoky be baka agny. Tsy haiko koa afaka baka mandeha agny. Oranareo ato problème be karaha zegny ndraiky tsy haiko. Nataoko volagna zegny aminany fo tsy haiko. Problème be karaha zegny. Anareo manginy fo. Ke fa hainao boky valanao masiaka. Zegny tsisy dirany valala masiaka tokony ambaranao malakilaky eky. Mba izako telefôny izy zegny problème mandalo ato. Anao tsy nivolagna. Efa tsokoriagna anao vao mitantara fa misy problème anareo ndraiky tsy haiko io. Enao tsara bikarakara atao zoky be zao ko marigny problème zegny misy aminareo. Abakô problèmenareo zegny za fa tsy nahefa Azariagna ela jiaby zegny taminaka. Ndraiky tamin'ny zoky be voavanareo tompony Jonathan batandrigna zay fahazavagna anazy. Izy io ma tsy haiko firy taogno Rano Tsy haiko fa be izy io fa ireo ndraiky babany maly zegny nampandeha. Problème zegny adiasa io feky za edy. Anao courage fo Rano, zegny. Izy mipetraka ambadika ao. Anao manavy fora amse? Ia, navy fo za satria za raha nagnontanitanolo tamin'ny lalagna tao zegny nambarambaran'olo za satria asa ty mahazo fatao. Anao ambarako raha overiko za efa anatiny asa loatra tsy hitanao karibo an-tragno anao. Malatsara ko real mo. Info. Arda kurang untuk tayo. Sa using natin na antong sa rabi, kagkaroon ng parang pinag-farnet sa mga. Expect ako na tsara edy anao navramse. Za hitanao tagny fa raiky lefa manjoning fa tsy haiko feky mihevitra ataoko za hitanao. Anao navy zegny tsara. Merci anao navy baka koa mba nanagna famikinagna anao aminakafa. Zay tegna setry marigny za ilo.
zay ma tsisy raha zegny mba afaka asehonao za na mba lalaminy sorany tsy haiko. Aminakahy ao misy sarinazy mbesa sangana izy. Ke ity sary zera amse igny amantaranao izy. Tsy haiko na maty zany, tsy haiko na mbola very. Za misy raha mpilokalokana. Io tsary nikaiky anareo tsary nikaiky izy boko tsy hainareo feky na eto izy na tsy amin'ny tanàna aty. Ka igny ndraiky izy fa messagerie fo téléphone. Ya. Courage anao madame fa za ndraiky ezaka agnampy anao fitadiavagna zanakanao. Ke i amizay tany misy bureau-nao mba andehanako agny. Za zao zay fa tsy dia misy bureau za. Fa asa ty mahavy nataoko. Haiko zegny makasikasiky izy jiaby. Fa asa ty zay tegna asa sarotra fitadiavagna tsaiky very ka. Ke tsy tokony makivy anao fa ampieko anao aminazy. Ke ombiagna atsika hoe zegny mety fanojo aminazy. Amaray zegny atsika fa afaka mitrôtra satria zay numéro téléphone-nakah mafa aminao. Atsika fa mikaiky eo fo mety fa maregny nouvelle koa zegny mikasiky izy amaray. Mitavandra anao za ramose. Anao feky nitavandraiko. Ya. Bon. Asa mety ndesiko sarinazy ty mba ezako soranany tadiavantsika izy. Ya mety indesinao igny afantaranao sorany tsara bikiny. Mahazo anao. Bon, mangatadalagna za madamo mare amizegny atsika mifanojy. Ya, merci ramose, merci fikarakarana. Azo malila ty. Olona andeha nitsidika za namangy za. Nandeha nitsidiky namangy anao famakiana karakorana natao teo. Ino asanany igny? Za tsy mahay asanazy. Boka izy. Tsy haiko baka izy fa izy namangy za teo. Mipitsa! Yo. Namangy anao ko misy olo marary ma tsy misy favoazy. Ino dienany? Avo izy amindray magnano masilon. Avo sisiky. Azovy izy. Zay olona andeha namangy za. Ino napitirinao lehilahy tsoby karaigna antragnato, ha? Nakazay tsy mora. Ino navenjiny tato? Azovy izy. Ino asanany? Mbola hoenao asanazy igny. Mbalo haiko karakory. Ya, vamba baka anao zio. Lehilahy tsoby karaigny. Fa haiko baka izy io, fa haiko. Fa vamba anao io. Mbola ho hitanao fo asana mare. Mbala ho hitako. Tsy aby indray pasteur na mon père ndray karakora ndray commissaire tsy raha fahay io. Avo sisiky fo lamba fotsy agnabo ambany job. Kirarona ndraiky tsy mocassin izy ko mocassin haiko tsara be fa commissaire. Raikaraika amin'ny pasteur izy igny donc. Ino problème vai? Ha? Ino ba nataoko anao ino? Zegny ambilay magnaraka atsika mikoragna zay. Magnaraka za mikoragna zegny aminao. Za va nakavaly fa ino tsy azoko ny valy. Magnaraka valy, magnaraka za mikoragna zegny aminao aza. Ino raha sy nataoko anao valy lahy? Valy. Magnaraka valy, magnaraka. Toko aminao valy. Fahitako izy misy olo tia madiky tantara fa igny agny. Fankahita fo ndraiky zay ndesy. Tsy nampizo. Ivaly koa mandeha aminakahy tsy amezako toaka eky. Tsisy varany ke. Za magnano tsara izy ndraiky za tsy jireny feky.
Dia karakory? Tsy vaovao garage nareo azy? Ako zalahy fa tsy agny. Ha, zalahy fa tsy agny. Nino problème? Zay ndraiky laolo io koa zalahy miolaola fo zalahy. Tena zalahy fara iny jusqu'à mivadiny tena olo namany miara-miasa ao zalahy. Zalahy. Iya. Ndraiky nagnano karaha zegny anareo izy. Ke karakory fo tômôbilinakahy zalahy? Manafinoigna amindray tsy sérieux baka e. Nandeha tany amin'ny tagna toy tonga iza pièce izy nialamboetsy tary nivadibady à gauche à droite ndraiky tsy roso. Za commence nanikely za hitanao io. Kenao zao fa tsy miasa aby. Afa tsy miasa. Zay hitanao ny tadiavagna asa zay hitanao. Fandehandeha manafo magnaraka. Na za hitanao io mba problème mare koa. Zany kanabaviko hoe tsy hita tsy nagnaia. Zay mampialamboetsy le zay fa valako teny maliny zegny edy zay hitanao io. Zay mampamikimiky za baka agny hitanao. Tsy anao izy tsisy raha azo resaka kokoragna anany. Tsy hita fa maromaro andra zay tadiaviny tsy hita. Mampialamboetsy za hitanao io. Tsy hita ya. Ny problème naka mavety hitanao io. Eo koa tomobily igny agny. Tsy hay karakory. Ya. Ela tsy hita. Ke karakory za? Ke karakory ma? Tsy loatra zalahy. Ke karakory ma vaovaon'ny Irina agny e? Irina? Za zalahy fa tsy raiko mifotro izy loatra e. Satria zegny, zay ndraiky vadiny olaola be tagny igny. Après izy zany ndeha tampiasagna tany nangala entagna anaka. Za zao fa tsy raiko feky mifotro izy. Raha nagnino? Ke izy zaraiky fo zo io agny? Fa izy ndraiky RANOMASO mandalo aminany agny fa. Mavozy maty. Le anao fi nialagny ke zay ndeha agny? Mavozy maty e? Ia, fa za ndraiky misy raha tiako tantaregna aminao fa tsy tiako aparitikanao fo kabary ty.